Apni khan sab ke Isor naam para salam janai di ase. Aro aji moi kobole thaka tu identity laga ekta point kobole mon ase. To first moi Revelation chapter 20 verses 15 te enka koise, "If anyone's name was not found written in the book of life, he was thrown into the lake of fire." Revelation 20 chapter verses 15 te enka likhi ase, kun laga naam to book of life te napabo, etu to norak te jai jabo koise. Etu nishina aji ami khan dunia te thakibole ID khan to bishi ase. Hoile bi tinta ID dunia te thakibole. First, Aadhaar card, voter card, PAN card, etu khan bi ase de. Aru department te bi etu khan hi lage. Kot kot jaile bi etu khan hi lage. Aru bank te jaile moikhan bank laga card bi lage. To dunia te card bishi banai kena ase, aru manu khan use bi kuri ase de. Hoile bi lifetime te ami khan jodi ussa laga ekta identity lagi ase. Mora piche te to etu ID to khatam, collapse hoi jabo, matlab na thakibo de. Dunia laga ekta bi ID laga matlab nai mora piche te. Hoile bi jiban te ami khan thakibole ID to lage. Ki department te bi jabi, ID lagi ase de. Kiba ekta kinibi, ID lagi ase de. Kiba ekta kam kuribi, ID lagi ase de. Hoile bi etu khan ID to hussa, thik ase. Hoile bi mora piche te bi ekta ID lagi ase de. Etu ID to heaven te thakibole paribo na naparibo, etu laga ID ase. Jodi etu ID thakile ami khan jabo paribo. Hoile bi Bible te koise, Revelation chapter 20 verses 15 te koise, kun manu laga naam the book of life te nathaka nai, tai to norak te jai jabo. Aro kun tu jabole mon heaven te, tai khan nimti bi ekta kotha ase. Jodi apni khan etu ID banabole mon, aru etu ID lobole mon, to Bible la kotha ekbar bhal para janile apni bi etu ID to pai jabo. To ID banabole ki kuribo lage, ki kam kuribo nalage, etu laga point ase de. To moi khan ekbar Galatians chapter 5 verses 20, 21 puribo de, ekbar moi English pura de. Idolatry, sorcery, hatred, contention, jealousy, outburst of words, selfish ambition, dissension, heresies, envy, murders, drunkenness, revelries, and the like, of which I tell you beforehand, just as I also told you in the time past, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Etu koi ase de, ekbar board te apni jodi Bible thakile, to Galatians chapter 5 verses 20, 21 te puribi de. Moi apni ke kobole thaka to, dunia te thakibole ami khan ID lagi ase. To Isor laga ghor iman sundor, iman bhal, etu ghor te jabole ID lagibo de. To etu ID tu ki ase? Etu to apni hi janibi. Jodi apni khan Bible laga against laga kam kuri ase, to apni etu ID napabo de, aru heaven te bi jabo naparibo. Etu nimti jodi ami khan etu ID lagibole, lobole chance, lobole mon thakile, lobole ichha ase, to ami khan Galatians chapter 5 verses 20, 21 tu puribo lage. Biya laga kam sob chari kena, jodi ami khan laga life sapha thakile, ami khan laga identity tu bishi bhal hoi jabo, aru ami khan Isor laga jaga te thakibo paribo. To etu nishina prithibi te thaka time te ID bishi lagi ase. Janibi, kot bi jabi apni ID lagi ase. Hoilebi, ketia apni Isor laga ghor te ekdin jabo to, prithibi te sob manu hodai din nimti aha nohoi, ekdin sob chari kena jabole ase. Etu nimti apni etu ID banaise na banai nai? Etu ID laga olop ami khan observation, etu laga olop concentration, olop mind to dibo lagibo. Etu time te Isor bi apni laga support kuribo de, janibi de. Aji imani ase de.